Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Klavye kılıfı değişimi için ihtiyacınız olan aletler, bir tornavida seti, plastik levha, temizleme bezi ve izopropil alkol. Öncelikle, bilgisayarınızı kapatın ve güç kablosunu çıkarın. Ardından, alt kapak vidasını açarak alt kapağı dikkatlice çıkartın. O aşamada, klavyenin altındaki vidaları göreceksiniz. Vidaları çıkardıktan sonra, klavyeyi yerinden kaldırmak için plastik levhayı kullanın. Yavaşça klavyeyi yukarı doğru itin, bu, klavye kılıfını değiştirmek için gerekli alanı sağlayacak. Klavye kılıfını değiştirmeden önce, klavye ve çevresini temizlemek önemlidir. Temizleme bezi ve izopropil alkol kullanarak, klavye etrafındaki toz ve kirleri temizleyin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmet sayesinde, teknik bir problem ile karşılaştığınızda telefon yok, seyahat yok. Sadece bize ulaşın ve biz size yardımcı olalım. Yeni klavye kılıfını takarken, her bir vida deliğini doğru hizaladığınızdan emin olun. Vidaları dikkatlice yerleştirirken, fazla sıkmamaya özen gösterin. Tüm vidaları sıkıştırdıktan sonra, klavyeyi yerine oturtun ve alt kapağı tekrar takın. Alt kapak vidalarını da sıkmayı unutmayın. O aşamada, tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, size en uygun fiyatı sunmaktan memnuniyet duyarız. Son olarak, bilgisayarınızı açın ve klavyenin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Her şey yolundaysa, klavye kılıfı değişiminiz başarıyla tamamlanmış demektir. Unutmayın, zorunluluk olmadan profesyonel teşhis hizmetimiz sayesinde sorunlarınızı kolayca çözebilirsiniz. Bu video ile birlikte, MSI klavye kılıfı değişimini kolay bir şekilde gerçekleştirdiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.